ŋɔ suwa n-kuhi o maa ka ti yɛn kuhi so di tɔɣa ni ka o yaa zaŋ. A nyɛ biɛɣuni, yi biɛɣuni zaasa n wumli kuli. Naawuni so ti yɛn baai nyɛvili. Nir yi shiri dɔɣi bia ka so kana ti niŋ boota ka a gbaai bia maa zaŋ ti o, ka a ti ʒiya ti nya bia maa ka di nyɛla bɛ labisi o mi na ka yɛra ni chira ayɔbu ko ka bɛ daa bo m-ba afa din nyɛ nira a ni deei li. Di yi bɔri ni gbali ŋɔ ŋun yɛn yaɣi napɔŋ ŋɔ ka di ŋmanila ŋuni n-lab o li, shee yi bɔla m ba baɣa shee, o mi bela yiɣi. Ni yɛli shɛli ŋɔ ka din dee yi bi niŋ saha bihi ti ni zali daboli. N zuɣu ka n dapali zum polo na nti kɔhi tɔɣa, ka yi yɛli, Ka zuŋɔ tuma ka yi ba ni yi ti niŋ ni o ni labi ba bɔhindi ka shɛli. Man lee bi lab a bɔhindi ka shɛli, nyini n-labi ma bɔhindi ka shɛli. Din ŋuna a bia maa n-lee pun nyɛ tayiɣa. Naawuni zuɣu ni di mi ni biŋkɔbigu nyɛ, amaa Naawuni ku zaŋ kpe. Mani n-nyɛ biŋkɔbili. Naawuni zuɣu, a yɛtɔɣ shɛŋa ku yɛba di wali ni o biŋkɔbili, a biŋkɔbili n-ka bia maa deei maa. Sokam sumo duma ku tooi ti zo pa suŋ kamani munaya. Shɛb suhuri bɔri o n-nyɛ dama shɛli ŋɔ ka kɔŋ li. M baaba suhura niŋmi imani ka mali m beli do yili ŋɔ. Gulimi sinii ŋɔ di guliba. 9 and 10.